asam kalilintan na kapipi ang ginawa. Na bertanu dan mambagi na sa dunia na sampai sa akhirat. Lagi mamu pagkabagay sa buni-bunian ang makapanggulalan kumaranausong na sa lakaw ko pagariniw magdapat ba. Mata kenuto ko Putri Panganunan Ami Dalia Bulawan Aguso balay ang kota para so bin Salman na mana bebaya kanu ana di ko tarotopan ako sulok purinio na tarotopan akaw na so di kang giginawain na kaisa bansa na kati so request panto na kan na tetangga ingkap sa sudi sa wassalam.
mapene